Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: بيان أحوال المتوكلين في إظهار المرض وكتمانه. Bermula kata-kata yang akan datang ini menyatakan hatinya orang-orang yang tawakal, yaitu pada menyatakan penyakit dan pada menyembunyikan penyakit. اعلم أن كتمان المرض وإخفاء الفقر وأنواع البلاء من كنوز البر. Hai penuntut ilmu, yakinkanlah bahwasanya menyembunyikan penyakit dan menyembunyikan kesusahan dan menyembunyikan segala macam musibah, itu semuanya termasuk perbendaharaan-perbendaharaan daripada segala kebaikan-kebaikan. وهو من أعلى المقامات. Dan menyembunyikan yang demikian itu tadi adalah makom yang sangat tinggi daripada makom iman. لأن الرضا بحكم الله والصبر على بلائه معاملة بينه وبين الله عز وجل. Karena bahwasanya gembira hati dengan apa yang sudah ditakdirkan Allah dan sabarnya hati atas bala-balanya Allah, itu berarti kita berhubungan erat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, barang siapa ridho dengan bala musibah, sabar dengan bala musibah, urang itu hubungannya lawan Tuhan parak banar. فكتمانه أسلم عن الآفات. Maka apabila kita dapat bala, menyembunyikan bala itu sampai lalat kada mencium baunya, apalagi manusia kada tahu lalu nang sorong nih dapat bala sering banyakan, baranai ja, jangan bahabar-habar ke situ kemari, maka itu adalah paling selamat daripada bahaya-bahaya keimanan. Karena bahaya iman ini banyak. Nang membahayakan iman itu banyak. ومع هذا فالإظهار ولا بأس به إذا صحت فيه النية والمقصد. Tetapi walaupun makom iman yang paling tinggi tadi kita beranai aja, kada manguya-nguya bala musibah lawan siapa aja, apabila kita manguya itu pun kada salah jua pulang nih. Tapi apabila ada niatan kita nang bagus. Jadi, apakah makom yang paling tinggi bagi orang yang mendapat bala musibah? Jawabannya, makom iman yang paling tinggi baranai, jangan sampai ketahuan urang nang sorong dapat bala musibah. Apakah hukumnya kalau orang dapat bala musibah lalu manguya kayah urang lain? Maka hukumnya لا بأس به, kada apa-apa jua. Jadi kada apa-apa jua maksudnya itu ya ke urang bajajualan tu mantuk modal, beujung kada, rugi kada. Tapi pabila inya kada manguya sama sekali, beranai ja, beujung saling banyakan, banyak saling banyakan. Nah, itu pilih aja, handak beujung saling banyakan kah, handak mantuk modal kah. Tapi tiap-tiap urang nang badagang biasanya handak, nah, itu nang biasanya. Kada mau pang mantuk modal, apalagi modal habis lah. Nah. ومقاصد الإظهار ثلاثة. Lalu ada pertanyaan, tujuan kita manguya bala itu ada berapa? Pabila ada tujuan nang bagus, niatan nang bagus, hukumnya bulih zahirakan itu bala tadi. Maka tujuan itu ada tiga macam aja, kada labih. Al-awwal ayyakun gharaduhu at-tadawiyah, bahwa tujuannya itu baobat. Iya kan? Baobat. Bah. Mun kita misalnya mencucuk, niatan kita handak minta cabutakan lawan tukang cabut, musti bapadah. Aku mencucuk di mana? Di belah higa sini nah. Lamun kada dipadahakan, inya mencabut di kapala. Luput, luput. Siapa nang salah? Sorang. Kada bapadah, tiwas kada bapadah. Ya kalo? Nah, nang kaya itu tah. Boleh aja mun cagar niatan handak baobat. Tantunya aja bapadah tu lawan urang nang bisa napa. Nah, iya tah. Jadi lamun urang ini kada bisa maobati jua, kita bapadah gasan napa. Lalu niatan misalnya gasan minta doaakan lawan inya. Ada jua kalu niatan minta doa tu bagus kada? Nah, jadi aku nah tabalujur nah mencucuk, tolong doakan. Nah, bagus jua nitu. Artinya la ba'sa tadi. Kada papa nitu. Cuma nang paling tinggi banar makamnya baranai. Nah, sabab si nang maobatin ini inya kada bisi kakuasaan jua mambaikakan, ya kalo tah? Hah? Nah, Pak Haji badoa jarnya, saya bausaha. Nah, fayahtaju atau fayuhtaju ila dzikrihi littabibi, maka memerluakan kepada menyebutnya si penyakit untuk si dokter tadi. Ya kalo? Mesti dipadahkan lawan dokter. Penyakit kita itu bapadah kita lawan dokter. Lalu fayadzkuruhu la fi ma'radis syikayah, maka ia menyatakan sakitnya itu kepada dokter, bukan mengadu-ngadu kepada dokter, kada. Lamun mengadu-ngadu lawan dokter itu ngarannya menyalahkan siapa? Menyalahkan dokter. Jadi ada kisah waktu Guru Saman di Makkah, ada urang minta banyu tawar, anak Arab. Abahnya garing, minta banyu tawar lawan arwah Guru Al-Arif Billah Haji Ali Makkah, kuitan Guru Usin. Nang maambilakan banyunya Guru Saman. Ditiupakan leh oleh Abuya. Diunjuk lawan anak Arab tadi, bulik ai inya. Dikinumakan lawan abahnya, isuk ari datang pulang. Datang isuk arinya itu baucap, "Kanapa abah ulun jadi kada baik aja lagi?" Maka sudah menginum banyu pian, kanapa kada baik aja lagi? Langsung dijawab Abuya, "Unda kada Allah Ta'ala jua." Nah, minta. "Unda kada Allah Ta'ala jua." Syahidnya di sini boleh aja, artinya mun cagar baobat, menguya panyakit boleh. Cuma ingatakan keimanan, nang mambaikakan tu kada dokter jua. Iya Tuhan, Tuhan jua. Iya kan? Nah. Bal fi ma'radil hikayah lima dhahara alaihi min qudratillahi ta'ala, faqad kana Bishrun yasifu li Abdirrahman al-Mutatabbibi auja'ahu. Seorang wali besar, Bishr Al-Hafi. Bishr Al-Hafi ini daripada hebatnya sidin. Sampai lalu di bawah lampu rumah urang kada wani, mun kada minta izin lawan nang ampun rumah. Umpat batarang di bawah di lampu urang nih, rumah urang nih balampu, sorang bajalan di situ supaya tarang, kada wani mun kada bapadah lu lawan siapa nang ampun rumah. Hebatnya Bishr Al-Hafi. Nah, umanya Habib Abu Bakar kita Al-Attas nang di hadapan ini, uma sidin nita lah, handak manaung di bawah puhun kayu, kada wani lamun kada bapadah dulu lawan nang ampun kayu nitu. Bini-bini aja urangnya. Daripada manjaga si anak supaya jangan sampai takarjaakan nang subhat apalagi nang haram. Memang menjaga anak ni ngalih. Jangan anak bujur, anak banih aja ngalih menjaga. Ya kah, daripada tikus, daripada burung, daripada urang nang tajajak tengah malam mencari kodok. Ngalih menjaga anak banih aja ngalih, apalagi anak bujur. Samunyaannya itu adalah urang nang manjaga kaimanannya supaya imannya nitu bujur-bujur suci. Jangan bacampur lawan nifak. Jadi Bishr Al-Hafi ini manyambat secara jelas satu persatu dari segala penyakit nang diharit sidin lawan Abdurrahman, karena Abdurrahman ini bisa maobati, iya kan? Jadi berapa penyakit nang diharit sidin dipadahkan sidin, ya kaka sakit kepala, sakit pinggang, sakit penggulu, sakit lintuhut, dipadahkan. Nah, samunyaannya sekali dipadahakan. Jadi supaya obat itu samunyaan apa dibari oleh dokter, jangan separuh aja penyakit nang dipadahakan. Wa kana Ahmadu ibnu Hambalin yukhbiru bi amradin yajiduha wa yaqul innama asifu qudratallah fiyya. Ahmad bin Hambal imam mazhab, imam mazhab nang bamimpi badapat lawan Allah Ta'ala dalam mimpi 99 kali. Bamimpi badapat Allah Ta'ala 99 kali. Artinya lamun malihat lawan mata mustahil, mun bamimpi itu bisa terjadi. Ini wali bamimpi badapat Tuhan 99 kali. Lalu sidin baniat sampai taucap, apabila aku tadapat Tuhan sekali ini lagi nang ka-100, aku handak batakun masalah. Malamnya malam Jumaat, sidin guring bamimpi. Di dalam mimpi sidin batakun, "Ya Allah, apakah amal yang paling sikap, paling cepat mahampirakan hamba kapada sampiyan, ya Allah?" Jawab Allah Ta'ala, "Bitilawati kitabi ya Ahmad." Membaca Al-Quran, hai Ahmad. Nah, jelas sudah. Membaca Al-Quran itu paling sikap baparak lawan Tuhan. Kalam siapa garang? Kalam Tuhan. Kalam itu bapisah lah lawan mutakallim? Kada bapisah. Dan ilmu napa aja samunyaan ada dalam Al-Quran. Sampai disebut ahlul Quran, hum ahlullah wa khassatuh. Urang nang matang bidang Al-Quran itu urang nang kaya bakula lawan Allah Ta'ala, mustahil Tuhan bisi kula. Hanya parak banar lawan Tuhan. Lalu Imam Ahmad bin Hambal batakun, "Ya Allah, membaca Quran nang mahasilakan menjadi urang parak lawan pian, bifahmin au bighairi fahmin?" Syaratnya tahukah di arti nang dibaca nini, atawa asal membaca aja kah, kada sampat tagaduhi artinya? Dijawab Tuhan, "Bifahmin wa bighairi fahmin." Paham kah kada kah, pokoknya apabila membaca kitab unda, parak lawan unda. Habis ya, jelas sudah itu. Jadi kepada urang nang kada tahu di tafsir Quran, jangan basakit hati. Parak aja lawan Tuhan. Asal dibaca. Cuma syaratnya sabuting, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Wajib batajwid. Apabila kada batajwid, badosa. Dalilnya batajwid di mana? Warattilil Qur'ana tartila. Itu. Bacalah Quran dengan tartil. Napa makna tartil? Tajwid. Arti tajwid napa? Bagus. Nah, Jaka sin halus, sin halus jua. Sin gonol, sin gonol jua. Jangan sin gonol terus-terusan. Pisang besanga, jar Guru Haji Nasrun bahari, pisang besantan. Artinya bilang sin besar terus. Pisang besanga, pisang besantan. Pas tabaca Quran, napa nang dipandang? Ninya nah. Innama asifu qudratallah ta'ala fiyya. Itu samunyaannya kakuasaan Tuhan jua. Pulang neh. Lamun muntung kita nang kuasa mambaca, coba pacul. Muntungnya ini ilat tadi nih pacul, andak di apa? Di atas meja. Andaki mikrofon, suruh baca. Kawalah? Hah? Kada kawa masakali, itu handak manyatakan bahwa memang kudrat Allah Ta'ala. Itu Guru Bangil malajari sifat 20 di antara kudrat, yaitu tadi, lamun muntung kita nang mambacanya sarongonan, kada ditulungi Tuhan, cobai pacul muntungnya. Andak di atas meja, surungi mikrofon, suruh mambaca, kada kawa. Baarti Tuhan nang nulungi. Lamun mata kita nang malihat sarongonan, kada ditulungi Tuhan, coba pacul bigi matanya, andak di hadapan, andaki nang apakah, suruh malihat, malihat banyak, kada malihat jua. Jelas sudah mambaca dengan kudrat Tuhan, malihat dengan kudrat Tuhan, mandangar dengan kudrat Tuhan, duduk dengan kudrat Tuhan, badiri barabah, bagarak badiam, bararasa managuk liur, dan semunyaannya, samunyaan tidak ada lain daripada kudrat Allah. Tamasuk panyakit itu tandanya Tuhan kuasa. Oleh sebab itu, seluruh sesuatu asar bagi kudrat. Artinya bukti, asar itu bukti. Lamun asar dimaknai bakas, anu, sangalih mamaham. Coba maknai bukti. Buktinya Tuhan kuasa, iya panyakit. Jadi sidin ini manyampaiakan lawan dokter, kakuasaan Tuhan nang disampaiakan. Kada lamun mangadu-ngaduakan. Menyatakan kakuasaan Tuhan nang ada di kai unda, artinya nah, situ gigi sakit, kepala sakit, itu kakuasaan Tuhan. Nah, itu cara-caranya kita handak manguya panyakit dengan niat manyataakan kakuasaan Tuhan. Tuntung ta sudah, tasampak sudah kita, pendernya tasampak sudah. Lo banyak ya dosa kita. Kita rajin badapat panyakit tu lalu bahabar. Bahabarnya nitu kemungkinan lantaran kadada ilmunya, lalu bahabarnya tadi mangadu-ngadu. Nah, itu nang kada boleh, itu nang tasalah. Lamun bahabar tadi karena handak baobat dan karena manyataakan ini asar bagi kudrat Allah, nah, itu hukumnya boleh haja. Nomor dua daripada tujuan kita membuka penyakit kita kepada orang lain, an yasifa li ghairi tabib wa kana mimman yuqtada bihi wa kana makinan fil ma'rifah. Bahwa kita itu manguya penyakit kita itu bukan kepada urang nang maobati, kada, tatapi kepada urang nang arif billah. Manguya kepada urang nang soleh. Ada urang soleh, maobati urang kada bisa jua inya, tapi soleh. Ya kan? Urang soleh itu nang kaya mapa garang jar. Urang soleh itu gawiannya dua. Pertama wajib, kedua sunat. Itu aja gawiannya. Urang soleh dah, nang wajib nang sunat, nang wajib nang sunat, nang wajib nang sunat, itu aja gawiannya, soleh dah urang itu ta. Biar ngarannya misalnya Anang Dahan, ngarannya ta Anang Dahan ngarannya. Tapi urangnya gawiannya nang wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat, soleh tak urang itu tak. Lalu kita sakit kepala, bapadah lawan sidin, ulun pun sakit kepala. Napa tujuan? فأراد من ذكره أن يتعلم من حسن الصبر في المرض. Lajari pang ulun nih, dimapa supaya kawa sabar. Sabab pian urang arif, urang soleh. Ya kah? Tahu banar nang ngaran sabar, jadi ulun handak balajar sabar nah. Bapadah lawan pian nah, ulun garing nah, dimapa supaya ulun sabar. Nah, ini tujuan nang kadua daripada manguya panyakit lawan urang lain, nang lain dari dokter. Kalau lawan dokter tadi handak maobati. Lalu kepada urang soleh, napa, handak balajar macam apa supaya kawa sabar. بل حسن الشكر, malahan nang ditakunakan itu macam apa supaya ulun kawa syukur. Inya urang dapat bala itu ada dua, ada nang sabar, ada nang syukur. Nang syukur itu tinggi daripada nang sabar. Sabab syukur ini sifat urang surga. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. Jadi antara sabar lawan syukur, lebih tinggi syukur. Kalau urang dapat bala basifat syukur lawan Tuhan, dapat bala syukur, maka urang itu imannya tinggi daripada nang dapat bala sabar. Macam apa supaya inya dapat syukur? Itu pang tadi. Bala itu turun kepada ampat golongan. Golongan pertama, nabi. Golongan kedua, wali. Golongan ketiga, kafir. Urang baiman biasa, mintu. Urang baiman biasa. Artinya bukan nabi, bukan wali. Golongan keempat, kafir lawan munafik. Ini segolongan aja. Apabila urang nabi dapat bala, sakit kepala misalnya, maka maninggiakan pangkat iman sidin, karena sidin kada badosa. Apabila wali nang dapat penyakit, misalnya kepala sakit, itu pun sama lawan nabi jua, maninggiakan derajat, sebab urang wali itu mahfuz. Kalau orang baiman biasa, nabi kada, wali kada dapat bala, maka itu membersihkan dosanya, manyuciakan dosanya, mahilangakan dosanya. Bagus kada? Nah, ini jalan supaya syukur. Syukur ada urang nang mambarasihiakan aku. Coba ya kanya kada dibarasihiakan urang, tetap rigat inya. Adapun urang kafir dan munafik, pabila sakit kapala, itu yang disebut azab. Nang disebut napa? Azab. Jadi, apabila datang musibah, krisis misalnya, lalu kita bapadah-padah bahwa Indonesia dapat bala. Maka itu baucap, salah, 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 salah. Nang kena bala nitu urang kafir, urang munafik. Lamun nang kena krisis nitu urangnya urang baiman, itu ngarannya mambarasihakan dosa, kada bala lain. Lain bala, itu dalam Quran ada بلاء حسنا. Naatnya ada hasanan tu, ada hasanan itu. Jadi kada bala lagi ngarannya itu hasanan. Bagus nitu, bagus. Nah, di sinilah duduknya supaya syukur. Ujarnya urang baiman, lamun aku nih dapat bala nang kaya ini, urang wali dapat bala lebih banyak, lebih besar dari aku. Jadi aku nih enteng aja, sebab aku urang awam. Ujar urang wali, aku nih dapat bala sedikit, tabanyak nabi. Aku dapat bala halus, tagonol nabi, sebab aku bukan nabi. Ujar Nabi pang nang kaya mapa? Aku dapat bala. Ya kah? Ini bagus, kenapa? Karena aku sudah mati terdahulu. Terserah lawan nang hidup, huwal hayyu. Masing-masing iman dan ma'rifat urang tadi, makomnya tadi. Lamun urang kafir itu nang lalu mencari tali, bagantung limbah dapat bala. Lalu bi an yuzhira annahu yara annal marad ni'matun. Ya kah? Ia itu manyataakan panyakitnya lawan urang solih supaya inya kawa syukur, supaya inya kawa mamantapakan bahwa nang ini adalah nikmat. Jadi bukannya bala. Napa ayat Qur'annya? Alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa hiya sihhatun wa batinah wa hiyal amrad. Tafsirnya, nikmat Tuhan itu sampurna kapada kita urang baiman. Nikmat nang nampak seperti sehat, nikmat nang kada nampak seperti garing. Jadi garing itu nikmat jua. Cuma tasambunyi inya, jadi ngalih ai lalu nya tasambunyi tadi pang. Tapi munnya sudah kararancakan garing, anu, nyaman aja syukurnya itu, nyaman aja, inya sudah katatuhukan. Sudah tuhuk. Latihannya sudah tuhuk, mulai lagi halus. Nang ngaran kada memakan kambing hidup tah, mulai lagi halus. Jadi sampai ka tuha ini, ayu ja situ urang pina rami banar makan kambing hidup, surap kada. Sudah tabiasa nang kaitu tah, tabiasa. Arti tabiasa tah hukum adat. Datang di mana garang hukum adat tuh? Datang di Tuhan jua pulang, iya kalo? Iya kalo? Jangan kada ingat tah, hukum adat tuh datang di mana garang pulang? Bukan adat nitu nang jadi Allah Ta'ala, kada. Tu datangnya datang di Tuhan jua pulang si adat nitu. Kemudian fayasyukuru alaiha, fayatahaddatsu bi kama yatahaddatsu bin ni'am. Qala Hasanul Basri, "Idza hamidal maridullah ta'ala wa syakarahu, summa dzakara waj'ahu lam yakun dzalika syakwa." Apabila kita dulu ingat bahwa penyakit ini nikmat dari Allah, lalu kita gembira hati, lalu memender lawan urang, maka itu ngarannya bukan mangadu-ngadu. Nah, jelas saja kah? Nomor tiga daripada tujuan manguya musibah. As-salis an yudhira bidzalika ajzahu wa iftiqarahu ila Allah Ta'ala. Bahwasanya ia manampakakan nang dirinya itu kada badaya upaya. Itu manguya penyakit itu manyatakan aku kada badaya upaya. Macam apa jar penjelasannya? Nah, adakah manusia nang handak sakit, adakah? Kadada. Ya kah? Datang sakit, kawalah ditolak? Kada, berarti di situ kita kada badaya. Menolak penyakit itu kada badaya kita. Jadi manguyanya ini, manguya nang unda kada badaya. Apabila sampai takdir, musti kan kena. Habis sudah. Hah? Ada kisah bahari tah, kejadian tah. 17 Agustus urang nang seluruh Martapura nih, inya kepalanya anu kuntau. Inya itu lalu 17 Agustus itu bekumpulan ini tang ulun-ulun. Ujarnya siapa nang hadir nih nang wani maju menampar unda. Kananak aja, kananak aja apa keluar kananak tu tamparnya kena. Napa jawabannya si guru kuntau tadi? Unda lengah. Nah, itu. Jadi pabilanya lengah, iya sudah. Ujar urang bahari hilap mata, bangkak kapala. Nah, inggan tiga nitu tah nang bulih kita manguya, artinya napa-napa.